shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni December shata 18 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata, ginla ta, si ai shani mung rai nga ai. Dai ni shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Mahte a laika daw kaba 1, kaji 18 kaw na 25. Meshiya ngu ai Hkristu shangai wa ai lam ning rai nga ai. Shi a kanu Maria gaw Yawsep mahtan da sai rai timung, shan rau garai n nga yang, Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte na-um nasin rai wa sai. Shi a madu wa Yawsep gaw dingman ai wa rai nga ai hte maren, shi hpe masha ni a man e kaya n hkrum shangun mayu ai majaw, shi hpe lagyim jahka kau na maw nga ai. Shi dai hku galaw na maw nga yang, yu u, Madu a lamu kasa langai mi shi hpe yup mang hta dan pru nna, Dawi a kasha Yawsep e, na a madu jan Maria hpe na nta de woi la na hkum hkrit u. Shi a hkritung na ma gaw Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte na-um nasin byin wa ai rai nga ai. Shi gaw shadang sha shangai na ra ai. Shi hpe Yesu ngu nna shamying ya lu na ndai. Hpa majaw nga yang, shi gaw shi a amyu masha ni hpe shanhte a shapyit mara ni kaw na hkye hkrang la na ra ai, ngu tsun nu ai. Ndai byin wa ai lam yawng gaw, myihtoi a n-gup ga hte Madu tau tsun da ai lam dik wa na matu rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jajung mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu Hkristu shangai wa ai lam na la lu ga ai. Karai Kasang shinggyim masha atai sa la ai labau kaw e, San Yawsep hte nu Maria gaw grai ahkyak ai shara kaw nga nga taw ai yan re, lamu kasa Gabriel shiga sa shana ai shaloi e, nu Maria a mahtai gaw grai nan ahkyak la nga ai. Nu Maria gaw hkap la nna, "Ngai gaw Madu a mayam jan rai nga nngai, na a ga hte maren ngai hta byin wa u ga," ngu tsun dat ai hte rau, mungga gaw masha tai wa sai rai nga ai. Si hkrung si htan lam hte mara a ana ahkya lam ni hpe i si lajang ya na matu, Karai Kasang gaw mungkan ga de yu sa wa sai rai nga ai. Karai Kasang a yaw shada ai masing hta Maria gaw tinang a matu n myit ai sha shagrit shanem ai hte shang lawm nga ai. San Yawsep mung shang lawm nga ai. Lamu kasa a ga madat let e, nu Maria hpe htep lahti hkan yu bau maga ya lai wa sai. Shing rai, nu Maria gaw shi a kasha hpe Ma Yesu ngu amying shingteng jaw ya sai mung rai nga ai. Dai majaw, San Yawsep gaw Yesu a bau ya kawa byin wa sai rai nga ai. Dai majaw, Ma Yesu gaw San Yawsep a dinghku nta masha byin wa sai rai nga ai. Dawi a amyu ni a ru sai jahpan kaw lawm mat wa sai mung rai nga ai. San Yawsep gaw hkye hkrang la ai labau a ahkyak ai shara hta lawm nga ai. Anhte mung Maria hte San Yawsep zawn Karai Kasang a yaw shada ai masing ang ai shara hta shang lawm ap nawng lu hkra shakut sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau, Dr. Joseph Kaw Lu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga law. Ndai lang na, ga san ga htai hta, Laiza Jau Ginwang, Jeyang kaw shanu nga ai, Bernadette Nhkum Doi San a ga san hpe htai ya na nngai. Shi a ga san gaw, anhte RC de na shaman ntsin hpe kaga hpunau ni lama hpyi wa yang, mai jaw na kun, nga ai rai nga ai. Doi San e, Katolik nawku hpung hta Madu Yesu shabyin da ya ai, mu mada lu ai chyeju kumla sanit nga nga ai. Kamsham ai hpung masha shagu gaw, dai chyeju kumla ni hku nna, chyeju ni hpe dan tawk, dan tawk hkam la lu ai. Bai, hpung masha ni dai chyeju hpe hkam la lu hkra, myit masin wenyi hkumhkrang hpe hkyen lajang ya lu ai chyoi pra ai kumla ni mung, san seng ai kumla ni mung, nawku hpung sharin ya ai, English ga hku gaw sacramentals ngu na shamying ai, chyeju kumla sanit, sacramentu sanit hpe gaw sacraments ngu na shamying ai. Ga shadawn, wudang masat, anhte wudang masat galaw ai, bai masha ni hte arung arai ni hpe e jau ni shaman ya ai, bai nat ni hpe gau ai, bai anhte nawku jawng shang ai shaloi lahput maga mi hpudi ai, shing rai lahput lahkawng hpudi nna hkungga jaw ai, ndai ni gaw kumla ni re i, chyeju anhte hpe e, dai chyeju kumla sanit hpe hkam la lu hkra, anhte hpe hkyen ya ai, myit masin wenyi hpe hkyen ya rai nga ai. Bai nna, arung arai ni, shaman ntsin, bai du gali, scapula mung ngu ai, i, Nu Maria sumla, Ma Yesu a sumla kap ai, scapula, bai rosary, bai kaga shaman dazik, anhte law law lang ai, Nu Maria galaw shangun da ai, i, hpri hte rai nga ai, shi gaw, hpri hte dan hte galaw da ai sumla, shi a sumla, shi a salum sumla, ndai zawn re dazik gali ni law law nga ai, ndai ni hpe shaman nna lang ai. Ndai ni gaw masha hpe chyeju dan tawk jaw ai n re, n re. Rai timung, masha ni hpe Karai Kasang kaw na chyeju ni hpe hkam la lu hkra, Karai Kasang hta myit maju jung nga na matu karum ya ai rai ni re. Masha a wenyi asak hkrung lam jasan jaseng shachyoi shapra ya ai, chyeju kumla sanit hpe hkam la lu hkra hkyen lajang ya ai, tinang a makam masham hpe shadum ya ai, ngai wudang masat galaw dat ai hte, ngai Catholic, ngai Hkristan rai nga ai, ngu ai hpe shadum ai. Bai Madu Yesu Hkristu, wudang ntsa e tinang a shapyit mara ni a matu si hkam ya ai, ngu ai hpe shadum ai, anhte a makam masham hpe jasu ya, tutnawng shadum ya taw nga ai. Chyeju kalang ta dan tawk shang wa gaw n re ai i, anhte hpe n-gun jaw ai. Bai nna, shaman ntsin gaw anhte hkam la sai kashin kamun chyeju hte anhte tawn da sai ga shaka ni hpe myit dum shangun ai rai nga ai. Marai hkum shagu a prat hta Hkristu a shamai shatsai ya ai, jasan seng ya ai atsam hpe matut manoi byin shangun ai Hkristan shagu, ndai zawn re akyu rawng ai arung arai ni hpe asung jashawn mai nga ai, tinang a makam masham hpe jat ya ai rai yang gaw i, bai ndai shaman ntsin hte seng nna, ga shaka dingsa kaw mung, myihtoi ni galaw hpe mu lu ai. Ga shadawn, Zaibru jang gaw, hka nawng langai mi gaw hka grai tsawm ai i, rai timung, dai kaw na hka hpe, hkritung e ma rawng ai kanu ni, na um na sin re, num ni, dai hka lu jang ma brai ai. Dai majaw myihtoi Elisha gaw hpun tawng e, hpun tawng langai mi hpe la nna, kyu hpyi ndawm dai hka de kabai bang ai. Dai hka lu ai ni yawng hkam kaja ai. Bai kalang mi jum bang ai, jum gat bang dat ai, dai hka mu nna masha hpe hkam kaja shangun ai. Ndai gaw sacramentals ngu ai, i, ya anhte nawku hpung kaw lang ai, chyoi pra ai arung arai ni hte wenyi kumla ni, makam masham kumla ni rai nga ai, ngu nna htai ya dat ai yaw. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Muse jau aseng, teng 105 kaw nga lai wa nna, ya ten, Henan, Jingju kaw shanu nga ai Maria Yingmyaw gaw, myit dum nga ai, ya ten hta, ngai hte rau Awi de laika ga bang nga ai ni, myit su kanu kawa ni yawng, anhte myit n daw ai sha, laika hpe law law ga bang ga, n chye ga bang shi ai ni mung, chye ai ni gaw, san la nna, laika hpe law law ga bang sa wa ga ngu na, sawt lajin dat lu ai hte, namsheng mare buga de, matut mahkai n lu mat ai majaw, aning mari lahpai hkawn ja kaw nna, ngai hpe matut mahkai lu na matu, aning lahpai jan len hte kanau maran pri sa na akawng hpe e sa jaw ya sai, aning hkawn hpe grai chyeju kaba sai hte, nta buga de na ni hte matut mahkai lu la sai majaw mung, ndang sung hka chyeju dum ai lam, myit dum shana dat nga ai. Matut nna Maria Yingmyaw kaw na sha, lai wa sai ten, Namhpye mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten hta, munggu jau aseng kaw shanu nga ai sara, Chyang Ying dum nta masha ni yawng, galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga matu hte, Karai Kasang a magam hta e prat tup ap nawng lu u ga, galaw sa wa ai magam bungli yawng hta mung, Karai Wa shaman ai chyeju awng dang ai akyu ra hpe hkam la lu mu ga matu, dung ai shara kaw na myit dum akyu hpyi dat nga ai lam shanat dat nga ai. Prang kadung jau aseng, Dunghkung kaw nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng, lana shara ninghtawng, lana zup ja IDP camp kaw shanlung nga ai, Singwa Hkawn Tawng gaw, Yesu shangai ai shata hta, shangai nhtoi ladu hkrum ai ni yawng, Karai Kasang kaw na kabu gara ai chyeju hkam la lu u ga, katsi pyaw ai shata hta, myit masin ni mung, simsa katsi pyaw ai chyeju hkam la lu u ga, nga nna Yesu shangai ai shata hta, ngai hte rau shangai nhtoi ladu hkrum ai ni yawng hpe akyu hpyi myit dum shakram dat nga ai lam shanat dat nga ai. Matut nna, Singwa Hkawn Tawng kaw na sha, anhte hpyen yen ni hpe e karum jaw lai wa sai, alu madun ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai hte e, Karai Wa kaw na, alu madun ni yawng a ntsa, galaw sa ai magam bungli ni awng dang sa wa lu mu ga, nga nna myit dum akyu hpyi ya dat nga ai. Waimaw jau ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang, Shwe Zat Hpunglawk mali hta shanlung nga ai, Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, shawng nnan, Karai Kasang hpe shakawn ai, RVA tengman shiga hpe shapoi ya nga ai, RVA magam gun ni hte, RVA shiga hpe madat hkam la nga ai ni, ngwipyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi ya nga nngai hte, ya ten hta magam bungli a majaw hkawm sa nga ai, Luka Lahtaw Brang La mung, ngwipyaw ai hte hkawm sa lu u ga, myit dum akyu hpyi ya dat nga nngai, nga nna shakram dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai, RVA shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, sumla hkrung shi hte yu ngwi shi rai nga ai, kumhtung seng ra shangwi shapyaw da ai, Salum Chyinghka ngu ai Christmas yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Prang Kadung jau ginwang, San Pawlu shara ninghtawng Loi Ying mare hta nga lai wa nna ya, hpyen majan a majaw, Panghkak jau ginwang, Loi Je, Seng Ja RC camp kaw shanu nga ai Jan Madalena Kawlu Kaw Yawng gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. 1976 ning hta ngai hpe kashin kamun jaw ya sai Wa Jau Kalehen hpe ndang tsun hkra, galoi e mung myit dum chyeju dum nga nngai. Wa Jau ngwipyaw ai ja mungdan hta nangai nga lu u ga, ngu myit dum kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Zabung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, ya ten hta RVA kaw magam gun nga ai ni yawng, myit n daw ai sha myit galu ai hte hkam sharang let, tinang hte seng ang ai magam bungli ni hpe angwi pyaw hte galaw hkawm sa lu mu ga, laksan n-gun jaw shakram dat let kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Namlimba jau aseng, Hkasan shara ninghtawng Hkasan mare kaw nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng lana shara ninghtawng Bumsip pa hpyen yen kyang lahkawng kaw shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw shawng nnan, hpa matu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Mai Ja Yang Lahta Tsang jawng kaw jawng shara galaw nga ai kanau, Hpaula Awng Gam, Hpaula Brang Nu Awng, Hpaula Htang San, shan nau ni, ma ni hpe myit galu kaba ai hte laika hpaji ni hpe atsawm sha sharin achyin ya lu u ga, Madu Karai Wa a lam woi ningshawng tai ya ai hku nna hkan sa shakut nga sa lu mu ga matu, kyu hpyi ya dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Laiza jau ginwang Je Yang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw shawng nnan, Wa Karai a chyeju hpe shakawn ai, hkam la lu sai chyeju ni hpe mung chyeju dum let, ya ten Jinghpaw mung, Manmaw ginra, Hpakan ginra ni hta majan laja lana byin nga ai a majaw, ruyak jam jau amyu myu hkrum sha nga ai, hpyen yen hkrum nga ai nu wa hpunau, jinghku jingyu kaji kaba yawng hpe Wa Karai Kasang bausin makawp maga ya ai chyeju shingnip a npu hta, ngwipyaw simsa shimlum ai hte hkawm sa tawt lai nga lu mu ga, hkrit hpa tsang hpa kaga shingra tara hpyen, lagut damya hpyen, masha manawn mashan hpyen lam amyu myu hta na mung lawt lu ai chyeju ni hkam la lu mu ga, ngu kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Kuhkai jau aseng Tamone mare hta shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, shawng ningnan e Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Ya ten hta jau tai jawng, mama tai jawng, chyum jawng, hkan hpaji sharin la nga ai ramma shi shadang sha ni hpe, Karai Kasang Wa chyeju a majaw, jau brother mama tara hkaw sara ni byin tai wa hkra Karai Kasang Wa shanhte hpe lata la ya u ga ngu akyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Assumpta Maru Lumban, Rita Paula Jitawng, Rosalin Lapya Bawk Htoi ni laksan ra shawng hpyi shawn da ai, Salum Chyinghka ngu ai Christmas yungwi nsen hte, shiga hkam madat nga ai nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. E, hkau kun. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lo? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai hte shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai hte shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 944515477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.